Penjualan Chainsaw Man lemes. Waktu manga Chainsaw Man diumumkan mendapatkan adaptasi anime, hype anime lovers sangat luar biasa serta membahana. Digadang-gadang bakal jadi salah satu anime terepik. Tapi ternyata ada berita mengejutkan datang baru-baru ini, yaitu BD atau Blu-ray disc anime Chainsaw Man cuma terjual 1.735 eksemplar doang. Berbanding terbalik dengan Bocchi yang justru terjual 17.619 eksemplar. Loh, jadi kemana nih mereka-mereka yang kemarin nge-hypein Chainsaw Man? Atau ternyata Chainsaw Man ini cuma jadi korban overhype sehingga ekspektasinya terlalu tinggi? Info lengkap tentang anime, manga, dan game, subscribe Crosswords aja.